بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. حديث إسلامي أسبوعي يأتيكم مساء كل جمعة في مثل هذا الوقت. يقوم بإعداده وتقديمه أخوكم أحمد درامي من إذاعة غامبيا بانجول. أيها الإخوة المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، فقد تحدثنا في حلقتنا الماضية عن موضوعات إسلامية مهمة، واليوم حديثنا ينصب في الحج الذي يعتبر مؤتمرا إسلاميا عاما يتساوى فيه الجميع. المساواة الحقيقية في الإسلام لا في غير الإسلام. أخوكم أحمد درامي. Baadiŋolu, baadiŋ musilimoolu, Misilimeyaa keseyaa meŋ naa ka ɲiŋ waatoo, ali baadimmaa Bandiŋ Daraame le ka ali keseyandi a la. N ko n be ali kontoŋ na misilimeyaa too la, n be ali jayi la, n be ali hakkili bulandi la ko ɲiŋ lookuŋ tambilaalu n diyaamuta misilimeyaa ɲoo kunundi bundaa jamaalu la. Ŋa a daamuta, ŋa a baŋ miŋ na, wo le mu hijoo bundaa ti, miŋ ye a loŋ a be keriŋ saayiŋ. Gambiya hijaajoolu, ɲiŋ tili fula kono na, wolu ɲanta taa la. Kaloo tili 27, tili 28, tili 29, إن شاء الله يتوجهون إلى الحرمين الشريفين. I be ɲaatiliŋ na ka taa Ala Taalaa la haramoo la, miŋ ye a loŋ ko Ala ye i buuɲaa, Makka niŋ Madina. I ka a meŋ ye مساواة في الإسلام، في المساواة. Moolu bee kaaɲanta Ala ɲaa koto. Wo be misilimeyaa dammaa le to. Wo ka tahqiiqi mintoo le, a ka sabati mintoo le, a ka loŋ mintoo le, i ka a loŋ Arafa loo dulaa le, i ka a loŋ wo le to ka a fo ko moolu bee kaaɲanta Ala Jalla ɲaa koto, moolu bee kiliŋ. Moo maŋ fisiyaa moo ti i la naafuloo la, i la diŋolu la, i la palaasoo la. Bayiri, وقوف عرفة, yoo, niŋ i ko وقوف عرفة, Arafa loo, moo jamaa ye a miira ka a fo i ka taa loo Arafa le. Arafa la taa maŋ ke ka a fo i ka taa loo la jee. I ye tara Arafa bankoo kono waati la, kaatu sariyaa ye miŋ fo, i be naa tili 9 la. Yoo, wo le mu luŋo ti, i ka a meŋ يوم عرفة. Wo يوم عرفة, wo le mu moolu benta luŋ meŋ Arafa. Wo luŋo le mu Arafa ti. Niŋ i ye suŋo ke luŋ na miŋ maŋ ke wo luŋo ti, i maŋ Arafa suŋ de. Ntelu la jaŋ Sankara jee, wo tili 9 i ko i be suŋ na wo le la, wo niŋ Arafa loo luŋo waaliita, i si a loŋ ko Arafa baraajoo i maŋ wo soto de. Duŋ Arafa loo luŋ, Arafa loo baraajoo, sanji muumee junuboo a ka wo le kafari ite maarii ye. Saŋ bumburuŋ, kiilaa la bankee kono la. Yoo, woto niŋ i ye a juubee, woto, n ka jutu a ka a fo kuwolu Makka loŋ, Madina loŋ, feŋke, nte te a la wo kuma, wo mu kuma le ti miŋ ye a loŋ ko a te saaha noo la. Ntelu la misilimeyaa te bo noo la Makka koto, a te saaha noo la Makka kooma, a te bene noo Makka kooma. Yoo, ka a fo ko niŋ Makkankoolu sunta n te suŋ na, Makkankoolu suŋ wo ye a tinna n te suŋ na, wo kumoo, ŋa wo tu jee. Niŋ n si suŋ noo ɲoo la le, a maŋ ke diyaa kuyaa ŋa suŋ ɲoo la ti. Bari Makka la fisamanteeyaa dinkiraa koteŋolu ti, wo taa ti, moo te wo bo noo la, ate la faŋo la sooroo le mu wo ti, Ala ye a dii miŋ na duŋ moo te a taa noo la. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Arafa, moo bee ka, miŋ ka a yitandi ka moolu bee kaaɲanta le, niŋ a ye a tara nuŋ sariyaŋo landiɲaa te nuŋ, tonduŋ niŋ moolu be Arafa loo dulaa to, meŋ mu minisita ti, meŋ mu peresidaŋo ti, meŋ mu mansakee ti, i bee bondi la ɲoo to le. Kaatu wolu be sifaanoo meŋ duŋ na i baloo bala wo luŋo to, wo niŋ doolu taa te kaaɲaŋ, ntelu ɲoŋolu taa te kaaɲaŋ noo la. Bari i be a faanoo daa la kamma le, dalasi 10000 te meŋ soto la noo, i be wo siti la banku buŋ kamma, a be tele mansa le. Nte mu président le ti, nte mu kiŋ ne ti. Wo faanoo meŋ duŋ na, wo luŋ nte mandintoo duŋ na noo, niŋ n be harafa loolu la. Bari sariyaa maŋ wo taa muumee ke, faani sitiɲaa kiliŋ, a bee be wo le ke la. Faani fula le mu, i ye doo mini i la, i ye doo kalafati i la. I mu mansakee ti wo, i mu président ti wo, i mu fuwaaree ti wo, i mu kurantoo ti wo, i mu kendebakatoo ti wo, i mu sutoo, i mu feŋ feŋ niŋ a tara masaŋ feŋ, hakee doolaa le mu. Wo sitiɲaa façon i dammaa i be wo le ke la. Musoolu fanaŋ be wo sitiɲaa dammaa le ke la. Yoo, wo to kamma a ye a yitandi ko almusawatu, moolu bee kaaɲanta Ala Taalaa ɲaa koto, wo mu feŋ ne ti misilimiyaa dammaa le ye wo sabatindi. Misilimoolu maaɲaa niŋ misilimiyaa maŋ kiliŋ de, moolu si wolu bondi ɲoo to. Misilimoolu le ka ɲiŋ ke. Aniŋ misilimiyaa wo le ye ɲiŋ ke, ɲiŋ feŋo ti maŋ meŋ fota, maŋ meŋ bondi ɲoo to. Misilimoolu la maaɲaa, wo niŋ misilimoolu, aniŋ misilimiyaa faŋo kumakaŋ, aniŋ a fo a ye miŋ ɲiniŋ moolu bulu, wolu jamaa le waaliita, i bata ɲiŋ maŋ ke kuu kiliŋ ti. Wo dulaa maŋ jee le bondi ɲoo to. Bari musawa, moolu bee kaaɲanta. Makka wo tumoo to, Arafa loo dulaa. N ko niŋ i ye a je n ko, ntolu be ka, niŋ i taata Makka, i ɲanta muŋ ke la, muŋ ne ɲanta muŋ foloo ke la, muŋ ne mu waajiboolu ti, muŋ ne mu sunnoo ti, muŋ ne mu sahaboo ti. Hani, saayiŋ hijilaalu minnu ye a loŋ ko moolu ka taa moolu dandaŋ, wolu ye wolu bee tanka i kuŋo la le. Wolu maŋ, wo le ye a tinna i si a bee fo noo i ye le, i be jee to, hani niŋ i ye a bee loŋ jaŋ. Niŋ i maŋ hiji ko salaamu aleykum Makka saatee kono, i be taa tawaafoo ke la, fo i ye a yitandi i la le. I la a karaŋ kitaaboo kono, wo maŋ a tinna i ye a noo, fo i ye a yitandi i la miŋ ɲanta ke la ɲaameŋ. Yoo, wo to wo kamma la, wo tumoo to, Makka Araaboolu bi jee, minnu ye a loŋ ko itelu ka i faŋ londi dulaalu to, Musdalifa dulaalu to, miŋ niŋ moolu taalu maŋ kiliŋ. Alkuraanoo ko i ye ko, afidu min haythu afada nnas. Itelu ka loo dulaa to, ka i faŋ niŋ moolu bondi ɲoo kono. Alkuraanoo ko i ye ko, moolu bee taaraŋ siloo ali taa la, ali niŋ moolu bee kiliŋ. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Ntolu le ŋa ali daa musu niŋ kee to. Wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Ŋa ali daa kaabiiloolu ti minnu maŋ kiliŋ. Lita'arafu, fo ali si ɲoo loŋ. Ali si ɲiŋ loŋ fanaŋ ko, inna akramakum inda Allahi atqakum. Ali bee buuɲaariŋ Ala Taalaa ɲaa koto, miŋ silanta Ala Taalaa ɲaa, wo le fisiyaata Ala ɲaa koto, hani niŋ miliyoŋo be i bulu le teŋ. Ɲiŋ ne ye a tinna a ye kaŋolu bondi ɲoo kono. Doo ye Mandinka kaŋ fo, doo si Fula kaŋ fo, doo si Faransi kaŋ fo, doo si Chinese kaŋ fo, doo si Joola kaŋ fo, doo si Seeree kaŋ fo, doo si Sarakulee kaŋ fo. Ɲiŋ kamma la, fo Ala si a la kuulu sooneyandoolu kamma, Ala Taalaa ye kuulu ke wo ɲaa. A maŋ kori ɲiŋ na ka kaŋo bee kaŋ kiliŋ ti wo. Bari Ala Taalaa la kuulu sooneyandoo kamma la, ka a tandi fo ko moo jaatoolu moo fanaŋ ti, i niŋ moo sara siiriŋ, moo fula be diyaamu kaŋ. Doo be kumakaŋ meŋ be fo la, ali bee ka kumoo moyi de, bari a ye meŋ fo, i te a loŋ na a ye meŋ fo. Fo misaali fee, nte be siiriŋ, Indian moo fula be ɲoo daa la, i be kacaa la. I faŋolu dammaa ka ɲoo la kumakaŋ koto, kumoo ye miŋ fo, a ka a loŋ ne. Nte be a moyi la le de, bari n te a loŋ na a ye miŋ fo. Alkuraanoo ka a fo le ko, wa min ayatihi ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Ɲiŋ mu a la kawakuwo doo ti, ali la kolooroolu ye bondi ɲoo koto, aniŋ ali la diyaamu kaŋolu ye bondi ɲoo koto. I si kumakaŋo moyi, bari i te a kotoo loŋ na noo. Woto silaamoolu ye a yitandi ka a fo ko, niŋ meŋ maŋ a loŋ, moo jaahiloo, wo le ka moolu fasanfansi i la naafuloo la, i la palaasoo la, i i la kaabiiloo la. Nte mu kaabiila kari le ti, nte mu nation kari le ti, i ye i faŋ fisiyandi, nte mu couleur kari le ti, wo mu jaahiliyaa baaroolu ti. Jaahiliyaa tumoo, wo le tarata keriŋ, kiilaa ye miŋ ke le, a ye a toroo faa. Ɲiŋ mu joŋo le ti, ɲiŋ mu karankee le ti, ɲiŋ mu numoo le ti, ɲiŋ mu meccoo, i ka moo fisiyandi moo ti meccoo la muŋ ne kamma la? Annabiyomoo le meccoo miŋ ke, ite ko niŋ moo ye wo ke, ite wo ke, ite wo juto wo la ko wo meccoo ke. Wo la wo meccoo kamma i ka juto a la. Jaahiliyaa doo le mu wo fanaŋ ti. Hayatul jaahiliya, a be looriŋ ɲiŋ ne kaŋ, tafaadulu bayna annas wa tafaakhur. Bayiri Makkankoolu, meŋ niŋ i niŋ kiilaa walita daameŋ to, bari kuma fula, komi nene ŋa a fo jariyoo kono jaŋ ne, n ko, dulaa fula bi jee de, waali dulaa ti jee meŋ tambita wolu la. Ali Ala batu a kiliŋ, ɲaa duŋ buka a je. Moolu bee kaaɲanta Ala ɲaa koto le. Ɲiŋ kuma fulaŋ, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye bataa meŋ ke ɲiŋ kuma fuloo taamandoo to, a maŋ wo ke kuu koteŋ to. Moolu bee kaaɲanta le. Yoo, hani fo Abu Jahali, ɲiŋ mantoolu la Firawuna, i ka a fo a ye Abu Jahali. Miŋ ye a loŋ ko a faata, i ye a faa mintoo le, Badiri kele luŋ. Wo ko ate ye miŋ saŋ, joŋo miŋ ate ye a saŋ, ate niŋ wo si kaaɲaŋ baŋ, a ko wo te ke noo la. A dammaa la kuwo te wo ti de. Bankoolu bee la kuwo le mu wo ti, wo temboo to, moolu la miiroo danta wo donnaa la, ka a fo ko moo ka moo saŋ ne i ye fisiyaa a ti. Moo la baaroo kaŋ, i ye juto a la baaroo kaŋ. Jaahiliyaa miiroo le mu wo ti, jaahili kankeyaa kuwo le mu wo ti, wo ɲanta bo la misilimeyaa agenda kono le. Salaamoo, diinoo faŋo too mu assalaam. Peace, wo le mu misilimeyaa too ti. Wo misilimeyaa peaceoo, moo bee dunoo le mu wo ti, ŋa wo taamandi. Anduŋ niŋ wo maŋ taama, kuu wo kuu niŋ kayira kuwo le mu, a be kiliŋ ne taamandi noo koteke. Niŋ kuŋo maŋ sumayaa, saloo te ke noo la, suŋo te ke noo la, jakkoo te bo noo la. Niŋ a be jakkoo bo la, naafuloo le be i bulu. Naafulu meŋ moo si boyi a kaŋ, a ye a taa i bulu, i te kuu noo la jee. Bari jaahiliyaa nuŋ baluwo tuŋ mu wo le ti. Sembemaalu ye taa boyi sembentaŋolu kaŋ, i ye i la naafuloolu taa, i ye keelu faa, i ye musoolu niŋ dindiŋolu mara bureeyandi, i ye i ke joŋolu ti, i ye i samba, i ye waafu. Ɲiŋ ne mu baluwo ti. Arabu la donkilidaalaa, suukudaalaa ko, inni la azalu akha hurubin idha lam ajni kuntu mijanna jani. Inni la azalu akha hurubin idha lam ajni kuntu mijanna jani. A ko nte, hee, daa be keloo kono doroŋ. Haa, keloo, m be keloo doroŋ. Ɲaadi, niŋ nte faŋo maŋ moo tooɲeŋ, niŋ moo tooɲeŋ, i naa ŋa i faasa. Nte dookuwo mu wo le ti. Nte faŋo maŋ moo tooɲeŋ de, bari ite ye moo tooɲeŋ ne, naa ŋa i faasa, ite faŋo ye tooɲiroo kaŋ. Ɲiŋ ne be keriŋ wo temboo to. Kee kendoolu, wolu le ka taa boyi moolu kaŋ, ka moolu faa, ka i naafuloolu taa, ka i musoolu taa, ka taa i mara bureeyandi, ka taa i waafu marisee to. Wo jaahiliyaa kuu fasoŋ, wo le Zeydi bun Harisa a ye a ke joŋo ti. Bilaali ɲolu bee keta joŋo ti wo le saaboo kamma la. Lasiloolu maŋ ke joŋ ti. Fo marisee le be keriŋ, i be taa moo waafu daameŋ, ko jaŋ ne, a ka yoroŋ saŋ santo, ɲiŋ doo le mu foroo ti, ɲiŋ ne mu foroo. A be mintoo le? Moo waafu marisee be mintoo le? Tuluŋ, tooɲandiroo koolaa ka taa boyi moolu kaŋ ka i halaki, ka i naafuloolu taa, ka i la diŋolu, musoolu joyi, musoolu taa futuu, ka i talaŋ talaŋ ɲoo teema, ka taa i waafu marisee to, ka taa i waafu. Misilimeyaa naata, a ye wo le ke, a ye wo le bo. Bari hani bii fikira jaahiliya be moolu kuŋ kono le. Yoo, Makka loodulaa, niŋ i taata jee saaloo la, moo bee fani siti fani kiliŋ, Arafa looluŋ. A bee tu. I mu mansakee ti baŋ? I mu fuwara ko bandiŋ be ɲaameŋ? I mu president ti baŋ? I mu minister ti baŋ? N ko moo te i suutee la wo kiliŋ kiliŋ na. Woto ali ŋa wo miira kuwolu taamandi n na baluwo kono jaŋ. Meŋ be Makka, wo baluu ɲaa, ŋa wo taamandi jaŋ n na baluwo kono fo ali dammaa teema. N kana n faŋ fisiyandi ɲoo ti. N kana n faŋ tambindi moo koteŋolu la. Niŋ moolu bee kiliŋ ate la ɲaa koto. Niŋ i la baaroo ye i tambindi de, feŋ koteŋ ne mu wo ti. Wo tooɲondiroo, ŋa a fo ɲaameŋ na Arafa, wo le ye fenke Zeyid bun Haarisa ka ke joŋo ti. Zeyid bun Haarisa niŋ a la fundita, a niŋ a faa. I taata ko i be taa kondondiroo la, a kunta booroo la, a musoo baabaa, musoo faa la kaabiloo moolu to yaa. Taata wo dulaalu to, keloo boyita saatee ɲiŋ kaŋ, i ye Zeyidi muta jee, i taata a waafu. Naa Khadija baariŋ kee diŋo, wo le ye a saŋ. I taata, wo ye a taa, i ye a samba naŋ, a ye a dii Naa Khadija la. A be naa, wo to misilimeyaa maŋ naa. Kiilaa ye a ke a diŋo ti. A ye a samba Makka, a ko, Zeydu minni wa ana min Zeydu. Wo le mu niŋ kiilaa satarankeyaata, Zeydu si a keetaa le. Niŋ Zeydu faata kiilaa ɲaa, kiilaa si a keetaa. Ɲiŋ tuŋ be keeriŋ jaahiliyaa tumoo to. Misilimeyaa naata wo bo le fereŋ. A ye wo bo le. Moo wo moo, imma bin nasab, imma bil asab. Keetaa ke fasoŋ, nasaboo le mu walla asab. Yoo, a be wo le to, taata Makka, a ye a tandi Makkankoolu bee la ko, ɲiŋ mu n diŋo le ti. I ka a fo a ye Zeynu bun Muhammad. Bari, wo tumoo jaahiliyaa be keeriŋ. Aliya fanaŋ ye a taa, a ye a dii, biriŋ kiilaa ye a taa koɲoma. Wo tumoo, kiilaa maŋ Naa Khadija koɲoma foloo de. A maŋ a futuu foloo de. Biriŋ a ye a taa futuu, a ye a dii, a ye taa, a ye a dii a la. Zeydu be a buloo kaŋo le kaŋ. Yoo, wo to, Zeydu be wo kaŋ miŋ kaŋ jee, joŋyaa, a munta kiilaa diiyaa kaŋ a buloo to. Yoo, Zeydu faa maŋ kibaaroo moyi ko, a moyi ko a diŋo be dulaa le to Makka bankoo kaŋ. Doo le ye a fo a ye ko, haa, ŋa moo je Makka de, i diŋo le mu wo ti. Zeydu wulita, a niŋ a doomaa i ka a fo a ye Kaabu. I ko i moo saba le fo, a doo moo fula, a doo wulita. I taata Makka, i ye ɲonkoma baa samba, ɲonkoma baa fula samba, ɲonkoma waramaŋ baa, tuuraa baa, aniŋ ɲonkoma meŋ maŋ wara baake. I taata, biriŋ i be naa sola Makka la, sutoo kono, i ye ɲonkoma waramaŋ baa, i ye wo siti jee, i ye wo tu kooma. I naata, i ye ɲininkaaroo ke, i ye ɲininkaaroo hani fo i ye a loŋ ko kiilaa be daameŋ na, i naata a je. I ko kiilaa ye ko, sallallahu alayhi wa sallam, n naata n diŋo le kumma kaŋ i bulu la. A ko a ye jumaa? Ko Zeydu. A ko, bisimilla. Kuma kiliŋ de m be wo fo la. Niŋ Zeydu ye nte fisamandi, a ye fisa ka tu nte bulu, wo le, a lafita wo le la ka tambi ate la, niŋ a ye taa, n te a dii la ali la. Bari niŋ a lafita taa la doroŋ, diyaamu te wo to. Kiilaa ye i kili naŋ, a ye Zeydu kili. A ko Zeydu, ɲiŋ moolu meŋ, ɲiŋ moo fula, i ye i loŋ ne baŋ? A ko haa. A ko a ye ko ɲiŋ doo mu Haarisa le ti, n faamaa le mu ɲiŋ doo. A ko ɲiŋ Kaabu ɲiŋ, wo mu n faamaa doomaa le ti, n fandiŋ doo mu wo ti. A ko i naata i kamma le, puru ka i kumma kaŋ, i niŋ i taa. Zeydu ko, nte maŋ ke moo ti miŋ si kiilaa feŋ fisiyandi kiilaa maraloo to, kiilaa ka tara kiilaa bulu, ka feŋ koteŋ fisiyandi wo to, nte te wo ke noo la. Wo le mu a maŋ soŋ, a niŋ a ye taa. Yoo, bari kiilaa ye a fo Harisa ye ko, ɲoŋ komo baa meŋ ali ye a siti kuuloo kono, sulu, ali niŋ wo maŋ naa, wo le do. I jaakalita. Kiilaa ye wo loŋ ɲaadii le, ka a fo ɲoŋ komo fula le mu, ɲoŋ komo waramaŋ baa ye wo tu kooma le. Sutoo, ye wo siti sutoo kono de. A munta biriŋ i futata Maka doroŋ, wo warata i ɲaa koto le, ka wo bee dii, jeelu kumma ka la, wo siyaata i ɲaa koto. I ɲoŋ komo waramaŋ baa ye wo siti wuloo kono. رسول بغير الوحي لا يتصرف. Bini bo ko, رسول بغير الوحي لا يتصرف. A buka, ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Yoo, kiilaa صلى الله عليه وسلم, a ye feŋ feŋ fo, aniŋ a maŋ a niidiyaa kuma fo, a te lafiŋ na kuwo, aniŋ a maŋ wo fo, i ye a yaamari miŋ na dammaa, a ka wo dammaa le fo. Yoo, wo to kamma la, a ye a yitandi ko, wolu naa Zeydu faamaa seeta le, a ye Zeydu tu a kooma. Biriŋ misilimeyaa naata, Alkuraanoo ye a fo, ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله. Ali i kili i faalu la, wo le fisiyaata Ala Taalaa ɲaa koto. Ahaa, silaŋ a ye moolu bendi, a ko saayiŋ, Zeydu maŋ ke n na joŋ ti. Zeydu maŋ a faŋ suŋ moo le ti, a la kili Zeydu bun Harisa. A maŋ kiilaa diŋo ti koteke. A ko daw, وما محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، أو خاتم النبيين. Moo kiliŋ faa te kiilaa ti. Moolu bee i faalu le mu, ولكن رسول الله وخاتم النبيين. Khatim walla khatam, a bee fo ɲaa, a bee kuma kiliŋ. Wo kamma la, Zeydu keta, a foroyaata. Bari hani kabi a miiroo moolu kuŋo kono. Ɲaa kiilaa naata musoo ɲiniŋ Zeydu ye pour ka a futuu, ka a futundi. Wo musoo ɲiŋ, kiilaa fanaŋ benki kontoo diŋo le mu wo musoo ti. Ka a fo a ye Zainab bintu Jahsh. Yoo, bari kiilaa la ke kiilaa nemaɲooyaa ti, hadamadiŋyaa mankutoo tarata jee le, Zeydu niŋ futuwo keeriŋo koolaa, biriŋ a ye i kili, kiilaa صلى الله عليه وسلم a ye i kili, a ye kumoo fo i ye. Abdullahi ibn Zeyd maŋ, kumoo maŋ duŋ, a maŋ beŋ a ma. A maŋ beŋ a ma ka a fo ko ka Zeydu futundi Zainab bintu Jahsh la. Biriŋ i janjanta, Qur'aana aayoo yiita. وما كان لمؤمن إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أن يكون لهم الأمر من عندهم. Bondi. Kiilaa صلى الله عليه وسلم, biriŋ a ye a kumoo fo i ye, i maŋ beŋ. A ko aayoo yiita. A ko, ما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا بعيدا، ضلالا عظيما. من يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Ahaa. Silaŋ Abdullahi sonta silaŋ ka futuu, ka Zainab futundi, fenke, Zeydu ye. Bari, komi ŋa a fo ɲaamiŋ hadamadiŋyaa mankutoo miŋ bi, wo kabiriŋ bari Zeydu tarata kiilaa jooyaa le kono, komi a tarata marabureyaa le kono, a la kaadimoo. Yoo, naa Zainab, i ye a je ko ka a fo ate be temboo miŋ to, Kuresi kuntoo, Kuresi ɲaatoŋ komoo te de, Bani Haasimoolu mu ate le ti. Bari kiilaa fandiŋ kontoo, Bani Kuresi, ate bota wolu le kono. A binki kontoo diŋo le mu ate ti. Wo kamma la, futuwo maŋ naa continuer noo. Silaŋ, aadoo ɲiŋ ka a tiɲaa, moo te wo aadoo tiɲaa noo la wo temboo to, niŋ a maŋ ke kiilaa faŋo ti, sallallahu alayhi wa sallam. Yahuudoolu aniŋ naafikoolu ye kuma jamaa le fo kiilaa la Zeyidi futuwo to, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kuu ti meŋ sahata. Doolu ye ɲiŋ fo ko, kiilaa taata Zeyidi kooma la buŋ kono le, a ye a tara naa Zeynaba laariŋ, a baloo a maŋ tara muurariŋ. A ko, "Subhana muqallibil qulub." Ahaa, i ko wo to kiilaa faŋo, Ala ye a ɲiŋ futundi i ye, Zeyidi, bari ate faŋo hakiloo be a kaŋ ne. Wo mu faniyaa kumoo le ti. Wo mu naafikoolu le la kumoo ti, aniŋ Yahuudoo niŋ Nasaara meŋ ye a loŋ ko diinoo tiɲaa la, i daa ka la, i falaŋolu la, i la feeroolu la, pour que moolu bondi diinoo bala. Muŋ ne mu, Araaboolu la aadoo to, i ye meŋ ke, i ka a fo meŋ tabanni, i ye a ke nte diŋo le mu a ti. Yoo, wo tabanniyaa, silaŋ a munta a be i diŋ kontoo le kono. A musoo haraamuyaata i ma le, komi i diŋ musoo la, i diŋ kee la musoo haraamuyaata i ma ɲaameŋ. Bituŋ wo bondoo maŋ sooneyaa de. Bari kiilaa faŋo koolaa moo te a bondi noo la. Yoo, wo le ye a tinna a Quraana aayoo jiita pour ka Zeynaba futuu. A ko, "Falamma qada Zaydun minha wataran zawwajnakaha hatta la yakuna lil mu'minina harajun fi azwaji ad'iyaihim." Falamma qada Zaydun minha wataran. Biriŋ Zeydu la haajoo banta a bala, n ye i futundi a la. Pour ɲiŋ kamma, tabanni meŋ tarata keriŋ, niŋ i ye moo ke, ŋa a ke n diŋolu ti, haraamuyaa meŋ be jee, wo si bo. Ka a yitandi ka a fo wo maŋ ke feŋ ti meŋ haraamuta koteke. Jaahiliyaa le ye wo sabatindi, misilimeyaa ye wo bondi le. Wo to wo kamma la, kiilaa naata Zeynaba futuu, bintu Jahsh, a keta ihda ummahatil mu'minin, a keta musilimoo bee baamaa ti. Yoo, wo to wo kamma n si a je ko, waatoo fele a maŋ siiroo ke, bari salaamoo, moo bee kaaɲanta Ala Taala ɲaa koto, misilimeyaa dammaa le ye wo sabatindi. Ŋa a fo ɲaameŋ Arafa looluŋ, a fele Arafa be ɲaatiliŋ kaŋ Arafa la silaŋ. Hajilaa ɲiŋ lookuŋ naalaa fele, wolu be wuli la le, i be taa la. N be miŋ ɲiniŋ na hajilaa fanaŋ bulu, i si duwaa bankoo ye kayiroo la, bankoo la tenkuŋo la, bankoo la sumayaa la, fitinoo la baŋo bankoo ɲiŋ kaŋ, m bee ye ke baadiŋ ti, m bee ye ke Gambiyankoo ti, moo kana moo kili kaabiiloo la, moo kana moo kili kontoŋo la, moo kana i faŋ fisandi moo ti, a la siloo la, a la dookuwo la, a la palaasoo la, moo bee kaaɲanta Ala Taala ɲaa koto. Annasu sawasiya inda Allah. Annasu sawasiya inda Allah. Moolu bee kaaɲanta Ala Taala ɲaa koto le, moolu la jeeroo to. Wo to, i fele ye a yitandi studio kono ko waatoo fele a banta. Ala maŋ sama kayiroo siyaa la, Ala maŋ tanka kooroo bankoo kaŋ, Ala maŋ tanka tiɲaaroo bankoo kaŋ, suuɲaaroo be siyaariŋ bankoo kaŋ, Ala maŋ a daŋ na. Alquraanoo horomoo to, inshallah. Sayyidina Muhammad, ali baadiŋ maa loŋ Bandindara.